Lŏ kkuh kơ jih jang anak ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti ala dap kngư, leh anăn hlăm čar tač êngao. Anei asăp blŭ Đêga ƀăng drañ, jing asăp blŭ yăl dliê jih jang klei truh kơ anak ƀuôn sang Đêga drei. Yuadah ară anei hĭn anak ƀuôn sang Đêga drei dôk ti gŭ klei kiă kriê mơ̆ng knŭk kna Yuăn klin 48 thŭn hŏng anei leh. Amâo mâo klei mlih, amâo mâo klei êđăp ênang, ƀuh hŏng klei ngă jhat, ƀuh hŏng klei đăm gô. Ƀiădah diñu lač lĕ Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập và tự do, hạnh phúc. Boh blŭ Hồ Chí Minh, Đảng Cộng sản Việt Nam, pô sáng lập, pô nhŭp Đảng Cộng sản anăn, snăn. Ñu lač độc lập, tự do và hạnh phúc. Ih ƀuh yơh. Độc lập, êngiê anăn, độc lập anăn, độc lập knŏng djuê ana ñu pô, djuê ana Yuăn klin ñu pô, amâo djŏ djuê ana Đêga drei ôh, kăn djŏ djuê ana Hmông, kăn djŏ djuê ana Khmer, djuê ana Yuăn ñu pô độc lập và tự do. Drei wĕ ti krah lăn čar drei, drei amâo mâo tự do ôh. Ih ƀuh yơh. Dŏ anei kâo čiăng yăl dliê leh anăn phân tích kơ ƀuôn sang drei, brei ƀuôn sang drei thâo săng. Độc lập wĕ, drei amâo mâo độc lập ôh drei. Không bao giờ có độc lập. Ti krah ala dap kngư drei ti Việt Nam. Ƀiădah boh blŭ ñu lač wĕ độc lập, tự do và hạnh phúc. Ih ƀuh yơh. Boh blŭ Hồ Chí Minh anăn, boh blŭ siam ai boh blŭ. Yang ai kâo khăng lač boh blŭ siam ai mih ƀuč êa hnuê. Độc lập, tự do và hạnh phúc, siam leh boh blŭ. Ti anôk ih lŏ mă hĕ boh blŭ, mkăn ih čiăng lŏ nao bi ñŭ hĕ kơ dŏ boh blŭ độc lập, tự do và hạnh phúc. Drei ƀuh ƀuôn sang Đêga drei amâo mâo klei độc lập ôh. Ih ƀuh yơh. Nah, msĕ si kâo čiăng yăl dliê wĭt dliê nah độc lập. Nah, msĕ si ih čiăng sang Aê Diê độc lập, ih ƀĭn jăn ih. Ih ƀuh yơh. Ih čiăng công ty riêng, ih mâo lăn ala pưk hma aduôn aê drei, drei ngă công ty mkăn, drei pŏk độc lập drei, amâo mâo liên quan hŏng knŭk kna ôh. Knŏng drei thuê mă, đóng mă thuế kơ ñu. Ƀiădah tơdah drei mă pui điện drei mkĕ ti lăn drei anăn kâo tơ mâo anôk drei ngă công ty anăn. Drei thuê mă prăk điện anăn đuč. Ih ƀuh yơh, nah, anei pia độc lập, ƀu tự do, tui si klei drei čiăng. Ih čiăng nao ƀuôn anei ih nao, ih čiăng blei lăn ih blei, đó là tự do ih, ih mâo ngăn drăp anei yơh. Ih tự do anei yơh. Ih čiăng đăo ih đăo, ih amâo čiăng đăo ih lui, ih ƀuh yơh. Ih čiăng mnăm kpiê ih mnăm, ih amâo čiăng mnăm ih lui. Ih čiăng nao hla hră ih nao, đó, ih amâo čiăng nao ih lui, đó là tự do. Bi ñu wĕ tự do ñu wĕ, tự do ñu phá hoại. Ñu tự do, ñu đánh đập drei, tự do ñu bắt drei bỏ tù, tự do ñu quấy phá và quấy rối rất nhiều hội thánh drei. Đó là tự do của cộng sản. Ñu tự do ñu đàn áp drei. Đó là tự do ñu kơ mblang ƀuôn sang drei. Ñu mâo klei tự do ñu wĕ. Ñu čiăng nao sang ih aguah ưm mlam, ñu čiăng nao bi rai klei đăo ih, ñu nao bi rŭng ih kkuh mpŭ, tự do tăm ñu nao, ñu amâo uêñ ôh. Asâo ih groh ñu kăn uêñ. Mnư̆ ih ñu kăn uêñ, ñu đăp dưi, kyuadah klei dưi mơ̆ng ñu. Ñu ñŭ hlăm pưk hlăm sang, msĕ si sang Y Nguyệt anăn, tự do cộng sản anăn, ƀiădah ñu nao đàn áp ih. Dih Nguyệt dôk bi kƀĭn, thŭn dih năm 2022, dôk bi kƀĭn, ñu mă lua, ñu pôr, ñu kăm khă nao tự do ñu nao, drei ƀuh tự do dŏ klei jhat. Djŏ tự do klei jăk ôh. Ñu wĕ hạnh phúc á ñu, ñu mâo dŏ klei jhat dôk hlăm ñu. Klei jhat anei dôk hlăm ñu anăn gơ̆ ñu mâo hạnh phúc. Msĕ công an anei ñu tự do công an anei. Ih ƀuh yơh, công an cảnh sát giao thông ñu tự do. Êlan arăng nao kơ hma, êlan arăng nao kơ msat, giao thông ñu dôk anăn tự do. Amâo mâo ñu kăm ghă ôh. Ih ƀuh yơh dôk anăn. Ñu kăm ghă hĕ nao. Tự do ñu chặn đường ƀuôn sang, ñu akâo prăk ƀuôn sang. Ih ƀuh yơh, amâo mâo mnuih kăm ghă ôh, kyuadah knŭk kna ñu tự do ti ñu hŏ. Ih drei wĕ Đêga drei amâo mâo tự do ôh. Kăn mâo hạnh phúc lăm mơh. Hạnh phúc ñu wĕ. Yua ñu čhĭ bô xít drei ñu mâo prăk. Yua ñu čhĭ čuah drei ñu mâo prăk. Yua ñu bi rai mrơ̆ng dôk kñâo mtâo drei ñu mâo prăk. Lu mta dŏ ñu bi rai ti krah ala dap kngư drei. Ñu mâo prăk anei yơh hạnh phúc ñu. Lăn ala drei pưk hma drei ñu mă, ñu plah mă, ñu plah tiu, ñu mâo prăk. Lăn ala pưk hma drei ñu plah mă, ñu mkŏ mjing nông trường cao su, ñu mâo prăk. Anei hạnh phúc ñu yơh anăn. Ksu phê mô kbao drei ñu mă kơ ñu jih anei hạnh phúc ñu. Bi Đêga drei wĕ amâo mâo hạnh phúc ôh hŏ. Dŏ anei đăm čhuai ôh. Drei amâo mâo hạnh phúc ôh. Ti krah lăn čar drei arăng plah mă, thŭn 75 arăng plĕ pom plĕ knŏng, klah amĭ klah ama, ñu hlăm bhĭt hlăm dliê, djiê hlăm mrơ̆ng djiê êngoih ăt arăng krư̆ kđăl čăm biêng. David Masang War, 3 thŭn, 4 thŭn djiê, 2 mlan, 3 mlan djiê, si thâo mâo hạnh phúc drei. Amâo mâo hạnh phúc ôh. Anăn jing wĕ Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập, tự do và hạnh phúc. Hạnh phúc anei boh blŭ diñu pô đuč, Yuăn klin đuč. Yuăn klin mơ̆ng Hà Nội dih ñu mâo hạnh phúc, ñu mâo độc lập, ñu mâo tự do, yua ñu mă lăn ala drei, pưk hma drei. Drei lĕ amâo mâo hạnh phúc ôh drei. Čiăng huă aguah, duah ju djir. Nă, phŭn dô dŏ thời bao cấp anôk, drei thâo djir ƀiă. Mâo hbei, mâo êning, thâo klei ƀăn hĭn ti anôk ih nao. Ƀiădah jing hlŭn ñu. Đang phê ih, lăn ih, ih nao đoh đĭng êa kơ ñu. Pưk hma ih, lăn ala ih, ƀiădah ih nao pĕ brei tiu kơ ñu. Ih ƀuh yơh, lăn ala ih, pưk hma ih, ih nao klăm dô phân kơ ñu. Ih ƀuh yơh, drei si thâo mâo hạnh phúc. Amâo mâo hạnh phúc ôh. Drei dôk jing nô lệ ñu, drei dôk jing hlŭn ñu. Snăn dŏ kâo čiăng mblang anei čiăng kơ jih jang ƀuôn sang Đêga drei ñu lač độc lập tự do ñu lač. Drei amâo mâo độc lập ôh drei. Ih dih. Ñu cách ly mơai. Ñu ngăn chặn, mdah ñu ngăn cấm drei. Drei amâo mâo hạnh phúc, amâo mâo tự do. Drei mâo sổ đen, phung ayŏng adei mâo sổ đen, mrâo wĭt sang war hĭn jai, ih čiăng nao Ƀuôn Thuôt hĕ, ih nao êmuh hlăm xã. Ih čiăng nao mơ̆ng huyện anei, đuĕ nao huyện dih, ih nao êmuh kơ huyện. Ih čiăng nao mơ̆ng tỉnh Đắk Lắk, ih nao kơ Nha Trang hĕ, ih êmuh mơ̆ng công an tỉnh Đắk Lắk. Kyuadah ih mâo sổ đen, si thâo mâo hạnh phúc, si thâo mâo tự do, ih ƀuh yơh. Nă, kyuadah ñu quản chế drei. Phung cộng sản anei ñu quản chế drei, ñu giám sát drei, ñu brei tình báo gián điệp ñu, ih ƀuh yơh. Djŏ ai mang ti anôk ih nao, ti anôk ih dôk ñu thâo jih. Ih ƀuh yơh. Amâo mâo klei êngiê ôh kơ drei, amâo mâo klei tự do, kăn mâo klei hạnh phúc lei mơh. Snăn yơh jih jang klei kâo blŭ anei, kâo čiăng hưn mdah kơ ƀuôn sang, kơ djuê ana Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư wăt hlăm čar tač êngao. Boh blŭ anei wĕ, kâo lač wĭt lač nao dŏ boh blŭ độc lập tự do và hạnh phúc. Dŏ anei wĕ, dŏ djuê ana diñu, djuê ana cộng sản, djuê ana Yuăn klin gơ̆ anăn, drei wĕ Đêga drei ka mâo ôh. Amâo mâo ôh yơh. Amâo mâo độc lập, amâo mâo tự do ôh drei. Kăn mâo hạnh phúc lei mơh. Si thâo mâo hạnh phúc. Mô̆ dôk kơ Đắk Lắk, ung nao mă bruă Bình Dương, anei. Si thâo mâo hạnh phúc anăn. Mdah ung dôk kơ Đắk Lắk, kơ Tây Nguyên drei, rông anak, anak nao mă bruă ti Bình Dương, mdah kơ Sài Gòn, mdah kơ Đồng Nai, Tây Ninh, hŏng dôk hĕ ung, nă, sĭt. Hŏng dôk hĕ ung, lui hĕ ung pô ƀă ƀuôn dih, hŏng dôk hĕ êkei mkăn, hŏng dôk hĕ Yuăn diñu, nă. Drei ƀuh nă, si thâo mâo hạnh phúc hĕ anăn. Amâo mâo hạnh phúc ôh. Tăp năng nao mă bruă, anôk ƀuôn praih taih kbưi ƀuôn prŏng, arăng hŏng mă hĕ pô, arăng plư hĕ hlăm Facebook, arăng nao čhĭ hĕ kơ čar Kur, nă, si thâo mâo hạnh phúc. Ih čhĭ lăn ala ih, lŏ mă prăk ih, lŏ mâo čuôk, anăn kah lŏ dưi wĭt kơ sang, nă, drei ƀuh. Amâo mâo ôh ƀuôn sang Đêga. Diih mă bruă anei, ai tŭ mơh, kiểm lâm tŭ mơh, chủ tịch tỉnh tŭ mơh, mă bruă hlăm quân đội tŭ mơh. Drei không bao giờ có hạnh phúc ôh, kăn mâo klei tự do mơh, thu êban nă. Anak ƀuôn sang Đêga drei. Dŏ hmei blŭ leh anăn hmei lač, amâo djŏ hmei čiăng bi kdơ̆ng ôh. Msĕ dŏ kâo blŭ anei amâo djŏ kâo čiăng bi kdơ̆ng knŭk kna, hŏng knŭk kna cộng sản Việt Nam ôh, ƀiădah hŏng klei sĭt leh anăn klei klă. Ih dlăng ih ƀuôn sang Đêga drei. Đưm đă lă êlâo aduôn aê drei yăl dliê, trước năm 75 drei mâo kbao, ih ƀuh yơh. Lăn ala pưk hma mơai, ih ƀuh yơh. Thời bao cấp leh ñu giải phóng năm 75, sau giải phóng năm 75, dôk mâo mơh mâo kbao ƀuôn sang Đêga drei. Ƀuh yơh. Ƀiă dih sa boh sang, drei lĕ wĕ, ƀiă dih sa boh sang wĕ, 30 drei. Đêga drei amâo mâo ƀuôn ôh Đêga drei. Amâo mâo ƀuôn ôh yơh, ƀiădah drei hdĭp hŏng diñu, ñu bi rai. Brư̆, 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 anei hĭn ti lŏ mâo êmô, ti lŏ mâo kbao, nguač jih leh. Hđeh mrâo prŏng kăn lŏ thâo kral êmô, kăn thâo lŏ kral kbao, lăn ala pưk hma drei luč jih leh. Ih ƀuh yơh. Ung hŏng mô̆ bi ktlah, anak hŏng ama bi ktlah. Nă, anăn drei lĕ wĕ drei ênguôt kơ grăp hruê, kơ grăp mmông, ƀuôn sang Đêga drei amâo mâo ôh, amâo mâo klei hạnh phúc ôh, kăn mâo klei tự do lei mơh, ƀuh yơh, snăn. Snăn jih jang klei kâo blŭ kâo yăl dliê ƀiă dŭm anei kâo bi mni lač jăk kơ anak ƀuôn sang Đêga drei dôk hmư̆, asăp blŭ Đêga ƀăng drêñ. Jing Đêga drei jing mnuih pô lăn pô čar ti krah ala dap kngư. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang mang mưi kơ diih, mâo klei suaih pral, mâo klei êđăp ênang. Leh anăn dôk sĭt suôr hŏng Aê Diê, leh anăn tui tui duah, tui iêp, tui ksiêm, tui pa, tui mhao. Yuadah drei yơh jing mnuih pô lăn ti krah ala dap kngư. Yuăn lač drei người bản địa chính gốc. Amâo djŏ drei duah mčeh duah luar ôh. Bản địa chính gốc tăm yơh drei, Êđê drei. Êđê Ga drei. Êđê Ga ñu kluôm yơh anăn djuê ana dôk hdĭp ti krah ala dap kngư, ti cao nguyên anei drei Êđê Ga. Amâo djŏ dân tộc thiểu số ôh hă. Drei ƀiă tŭ mơh. Drei jing mnuih phŭn. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang anak ƀuôn sang Đêga. Kâo mjưh klei yăl dliê.